Naam, neene. Ko min. Bappa maa no ara ɗo yo yiidu. Assalamu aleykum. Aleykum assalam. Alaa ka? Jam tun alaa ton, bappa? Alhamdulillah. Eyi, jam. Jam tun, alhamdulillah. Golle ɗen? E tanti am ɓe? Eɓe jam, mi acci jooni. Alhamdulillah. No école on? Ah, miɗen jokki seeɗa seeɗa nan ɓe Yalla, si Yalla jaɓi hikka ɗo men gaynay. Ah, alhamdulillah. Yo Allah newnan en. Amin. Kono non an mi inni ma a ittu o seen haa mi ronki. E baaben ma hari ko imam. Mitte, mitte, bappa, mitte. Eyo, ɗum ɗo en anndiraaka ɗum ɗo. Eyo. Naalaa ka? Jam tun. E yaade seeɗa? Alhamdulillah, bappa. Awa, naalaa ka? Jam tun. On wayraama de hay? E ko non, ko non, ko non. Alhamdulillah, yettoore Allah tun. Anndi goonga ko ɓe wi'i kon, si wayrindiri hay ko jam tun. Jam tun de. Ko non woniri. Kono ɓutti ga seeɗa? Ah, alhamdulillah, non. Barakallah. Haray ko mi wi'i on ko. Naam. Jooni hino ɗon e hino Muttar. Haray mi haalnii mo. Ko min suɓii jiwo on, kono e hoore ko mi suɓii jiwo on kon hiɗen darodi. Tigi. Haa mi suɓii jiwo. Jooni non ɓaa haray o hoolaaki onon kadi yewtee mo ko yewton mo kon. Ok. Eyi, ɓay ko onon baaba e makko. E Muttar. Naam, baba. Haray ko ko neene maa wi'i kon. E jiwo mo men faalaa yaa ƴettu on. Ko on non kadi ƴettataa sinaa hara mi maayu. Ko neene maa wi'i kon, si tawii tun hiɗa nanana neene maa, nananaa lonto baaben maa, si a nanii lonto baaben ko bappa. Si hawrii non bappa maa e neene maa yewtete ko a waɗataa, haray ila hannde haray ɗaɓɓu laawol goo, menen sela amen. Men haalantaa ma non ko waawataa wonde menen ka nder galle amen. Jiwo mo wi'ɗaa a jombay on, neene maa hino anndi mo haa no anndi golle makko fow ko yawgol karmoko. Te menen men tawaa karmoko. Baaben maa wuurii ko wuuri fow haa hannde yahoowo karmoko naataali ka amen, men addaali yahoowo karmoko galle amen. Wo e ma, naa non e maa fuɗɗotoo kadi. Wallaahi. Haray ɗun ɗon mi toŋaa, mi hirsu. Jiwo mo neene maa wi'i on, mi yi'ii mo, himo labaa, ko julɗo, himo ne'i, himo wondi e needi e teddungal. Ko ɗun le men faalaa. He men suɓantaako ma kadi ko bonanta ma, ko ko moƴƴan ma, moƴƴani men, men faalana ma. Haray ko ɗun mi addi lan ka maa ɗoo. Ko yaa jaɓu ɗun ɗon, jaɓaa ɗun ɗon, jaɓitoraa. Ok, bappa, mi faamii, mi nanii ko wi'uɗon kon. Accon hakkee. Kono min, no woodi piiw gootu ko ŋalɗinimmi e nder ndun muraadu fow. Hono honɗun? Ko fii honɗun neene, si ɓe anndunoo, hiihi, kamɓe suɓantoo lan ɓeyngu? Ko honno ɓe suɓanoo lan ado min mi suɓaade awa? Ko fii honɗun neene accani haa min ko ɗoo mi jombata? Ɓe ŋaldi han men fotti. Ɓe yi'ii jiwo on. Ɗun ɗon fow ɓe sattinaali. Ɓe acca haa ka laatoo ɗo mi yehi mi hiidi e neene jiwo on. Ɓe ŋaldi han men fotti, ɓe acca haa à la fin. Ɓe inna kamɓe naano ka ɓe inni ɗon. Hi? Haa hannde ko honto neene yehi nangi ɓen no waɗa karamoko yagal? Hay si ɓen ko karamokooɓe. Ɓaa naane woni waɗde karamoko. Mo bee ko bonni kon tawoyee Alla. Ko no neene sattinanta ɗun? Min miɗo anndi debbo. Miɗo anndi ɓe. Min non, naaya coko cokol no haa muutoɗaa. Si mi inni ma miɗo anndi ɓe, miɗo anndi ɓe. Kono. Bappa. Naam. Goonga no wela on. Moƴƴa koye ɗun. Jiwo mo neene suɓi on, mi faalaaka mo, mi faaletaake mo. Ee? Jiwo mo neene suɓi on. Kamɓe, si wono arda yaara, ɓe feƴƴinay jooni, ɓe acca lan aduna. Neene baaba ko fuɗɗo ɗun aduna. Ko non tigi woni. A faami? On faami? Ko non tigi woni. Donc, so ɓe jommani lan ɗoo mo mi yiɗaa, gasataa. Ko min woni ukkude hara e lorra. Fii honɗun gasataa? Parce que mi yiɗaa mo, bappa, ko ɗun faamoton. He, giɗo. Awa, hey, heɗo. Awa ko ɗon non, on ɗon, ko o juuɗe maa o maayata. Ah, ko ɗon. Si ko Alla wi'i, si naa Alla wi'i o woy, ko on ɗon men jombanta ma. Menen mawɓe ɓen ko men anndiri ko mawɗo maa suɓanto ma mo jombataa on. Ɗiɗaɓo maa on non, si ɗa faalaa yaha ɗoo e Hong Kong. Awa gasi. Maa hara ko sinuwaajo jomboytaa. Mais o arano ɗoo, ko mo neene maa wi'i on mi wi'i, ko on jombeten. Ok. Ok. Ɓay aduna on ko yeeso yeeso woni yaade. Tan mon, tan maama sorooɓe mon, e tan mon naa gootum. Donc tan mon e tan amen wontaa gootum. Kono ɓe on alaa faamude ɗun non fow, jiwo no jombee ka hiɗaa jooɗoo, kono gorko jombataa mo hiɗaa. Si neene accii 12 jombi on jiwo addii ɗoo, ko wallaahi billaahi min naa min ɓe jombani. Ee? Min naa min ɓe jombani. Haray ko hombo ɓe jombani haray? An no mi anndaa. Ko an ɓe jombani. Ko an woni ɓiɗɗo makko arano gorko on. Ko hombo o jombani sinaa an? Anndi min bappa mi yiɗaa yeddugol non. Kono ko sen faamondira, sen faamondirta. Ɗun ella alaa. Ɓe waɗa ko ɓe faalaa ko, min kadi mi waɗa ko mi faalaa ko. Parce que min haa hannde mi yeddaa neene. Alla ko seede. A wata fuɗɗo. Ko hikka ɗoo ko kamɓe woni tooñude lan. A wata fuɗɗo. A wowli, a wi'i haa hannde a yeddaali neene maa. A yeddaali bappa maa. Yo Alla yurme baaben maa ko ɓe waalii ɗon hannde. Haa hannde men pooɗondiraali. Si ɗa moƴƴi feere ta yeddu neene maa nani. Waɗu ko neene maa wi'i kon e ko bappa maa wi'i kon. Bappa, on ɗon jiwo laattaako. Si tawii ko min anndi, laattaako. Gasi. Tawi neene no faalaa jommu. Fanke. Jommu. Neene Hajja. Hiɗen heɗondiri e makko. En jombay mo maa jombe En jombay mo. Hiɗen heɗondiri e makko. Jooni min kadi, menen kadi on si men ronki jombude mo ara ɗo o wona ɗo. Haray, min goy si ko onon jombi mo, si ko onon jombi mo, na ella, ko non na min jombi mo. O wonda e ma kadi. Ɗo. O wonda e ma kadi, jiidoɗon ka nder suudu ɗo. Oui. Ah, Muttar, a noddii lan ɗo, a déplacé lan, inni lo yo mi ar. Lan anndi non ko noddiɗaa lan ko fii affaire peera on. Piiji ɗi mi faalaa waɗanaa lan ɗin fop majji, mi winndi e kaydi, mi addori kay on. Ko ya ndaar ɗon ko mi faalaa ko fop waɗanaa lan. 500 000 mariage, jiwɓe hôtesse ɓe an ɓen, sukaaɓe hôtesse mi ƴettay. Base on réception ko ko décorete fop, doré e rose. Ko ɗum ɗon mi faalaa, fof fof 500 000 dal. Acciri ni? E habbo lan taw. Mo na acciri ni on. Fuɗɗike hollude jikku ma e jommidiral taw mi faamaali ma. Laata feere no lan. Sikka e auto appuyage, ndaaro ɗo taw. Acci hakke, waɗi ni taw. Ɗani ko mi faala ma haalande. Mi anndaa ko neene Fuuta, mi anndaa ko baaba Fuuta. Jentoɗaa moƴƴo ko mun ma haalande kon. Hannde ko aduna on fewndi ɗo, naa boobo ni. Min kadi naa mi boobo ni. Ɗa faalaa ngurndan maa ɗan, waɗugol vie rêve maa on, ɗa faalaa. A faalaaka tampere e aduna maa on ka? Mi faalaaka tampere, ko ɗum si tawi mi naati e dewgal suka, mi naataali e dewgal kiikalaare. Ok. Jooni non kono mi natama, a wakkilaaki gorko mo hiɗaa ma jombe ka? Wakkilaaki de perdre temps an on. Ok. Sabu ma kala mo jommindirta, hara ɗa yiɗi mo, mo yiɗu ma ka? Kono en ɗiɗo eɗen yiɗindiri. Min mi faalaaka ma. Honno? Mi añaama non de, jikku, naa mi la añi mbaadi maa ndin, naa fila añi jikku maa. La faamude, kono ko honɗum waɗi min no woodi goɗɗo goo mo mi yiɗi fii jombugol dewgal sunna e farilla. Ko honno ndi mboddi wayi mboddi? Mboddi fof na wootiri? He, heɗo lan mi yeeto ma moƴƴo ko ma. Ani sa mi noddi ma mi ari, a ari ɗo en jooɗi kenen ɗiɗo. Ko fii parce que mi faalaaka ma suuɗugol fus. Fii honɗum? Parce que min kala mari banndiraaɓe. A faami? Lam, na mi haala, faam ko mon ma haalande kon, na filan añuma. Mais déjà min e goɗɗo goo men haaldino fii jommindirgol. Est-ce que an tigi e hoore ma, ɗa wakkili mi trahison mi jomba ma? Parce que miɗo anndani hoore am, min kadi miɗo mari banndiraaɓe rewɓe. Ko mi anndi kon, mi hiɗaa e ɗum ɗon, mi hiɗaa e hoore ɓen ɗon, mi waɗataa ɗum e hoore banndiraawo goɗɗo. A faamude? Min e oɗa men haaldino gila neeɓi netti men jommindiray. Si nena ngaddu, marani mi jombe. Mi añaama jikku, mi añaama mbaadi, kono laawike, parce que déjà mi yiɗi goɗɗo goo an gasi. Awa, jaaraama ko wi'uɗaa lan kon. En tout cas, min la sikka hara neene ma ɓayinni ɗa yiɗi lan, haray ko non woni. Kono ɓay Alla waɗi a haalanii lan dès le début, ɗo e piiji ɗi wonde trop tard, alaa gooto problème. A jaaraama. Ah, min ɗo ko ɗum mi natta ma. Nenan si innima lan yiɗuma, ɓe ɗaynima. Nenan si innima lan yiɗuma, billahi ɓe ɗaynima. Déjà no woodi jogo mi haaldi jommindirgol. Han famille amen ɗen a yiidino. A faami? Ko ɗe balɗe ɗo nenan wo kuylitiɗo e innugol mi jombo goɗɗo goo. Fii Alla, si tawi mettima ko mi haali kon, yaafoɗaa. Non, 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 non. Mettaali lan hay fus. Waɗaali lan. Ko haalanta lan vérité on ɗo dès le début. Ɓuranta lan a accude haa mi naatoya ton, daroɗaa e sonjugol lan nder ton. Ko ɗo wonoyta trop tard. Parce que dewgal naa ko humi ngal ko sendata ngal. Donc fewndo ɗo, ça va aller. Vraiment haray mi hooti seeɗa. Abba mi hokka ma passe. Non, non, c'est pas la peine. Grawul. Merci beaucoup. Eh, nene. Na? Nana de. Yo e jam. Nana e jam, ko to wonnoɗaa? Fii koto. Fii? Fii koto. Ah, koto ma? Iyo. Ah, eh, kono jam. Ko ɗum salon ɗon o jomba jiwo mo faalaa on. Jiwo no yiɗi mo, kan kadi mo yiɗi. Hey, payo nene. An a anndaa ko waɗi mi salani koto ma jomba on jiwo. Ayo jiwo mo yiyata. Min mi yi'u on, mi yi'i mbaadi on, mi yi'i no wayi, mi yi'i yaadu makko ndun kadi. E ndarɗe makko ɗen. Ɓiɗɗo debbo duwaaka ndaarirde non. No ndaarirta non, e no wowlirta non. Kadi sa yi'u kunduko makko kun no fanɗi ñila. Min mi naa tun mi yi'u mo. Mi yi'i no ndaarirta non. Mi yi'i gite makko ɗen no udditirta non gite makko ɗen. E no wowlirta non. Mi tawi on ɗon, on ɗon naa ɓeyngu kotoo ma. On ɗon o waawataa wonde ɓeyngu kotoo ma. On ɗon, ee, ɓe, miɗo anndi. An non a yi'ataa ɓay ko a boobo. An a yi'ataa. Kono min miɗo anndi. Ɓi jiwo sa jombay mo, a ndaaray mo taw darnde makko nden. Hay darnde makko nden no feppitori non. Sifa ɓen ƴettataake. Sifa ɓen, sifa ɓen ƴettataake. Kotoo ma si ƴetti on, haray ko ɗum woni ton. Min non ɓay miɗo anndi, ɓay si min ɗo jombataa mo. Awa de minen meɗen ɓaawo mo. Ko onon anndi piiji ɗin. E ɓayle, saga non mo accanno jomba mo. Ɓay mo yiɗi, jiwo no yiɗi. Kono non saga mo accanno jomba mo. He, he ko, walla lan ɗum fii Allah. Walla lan ɗum fii Allah. Ɓen no metti ɓe. O jombataa mo. Few, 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 o jombataa mo. Jam tun. E jam. E pa waɗi lan surprise. Hay noddugol lan pete inna lan arde hara min e Muttar wonɗo kisa ñallon ɗo. Ah, on no jaray mo wona ɗo. Parce que halla yarayno ka goreejo am on ɗo. O noddi lan téléphone. Hombo ni? Muttar. Ah, o noddu ma téléphone? Ii, o noddi lan téléphone. Ye, o haalanta lan ɗum ɗanni. Eh, kori jaƴƴe mi yewta on. O inni lan ɓay, o inni lan on télé mi ar. Mi ari mi jooɗi. Lan winndunoo kaye, ɓay o inni lan mi winndu fof e kaydiiji mi addana on. Ɓay o ferenii lan ɗo, a sikkay biisuwal taw. O ƴetti kaye on, o jonniti lan kaye on, o jogi kaye maa on. O haalanii lan trois vérités laaɓuɗi pos, a sikkay ndiyam parati. Mi tawi non goonga ko o haali kon. Ɓay min kadi ko mi neɗɗo, ko neɗɗo haali. Mi nanii ko o yewti kon. O faalaaka lan ko mi wi'aa e ko mi wayraa, o yiɗaa lan. Muttaaru innu ma honɗum? Ko ɗum Muttaaru wii ma? Ko ɗum nde wii lan. An non ko ɗum waɗi? Worɓe ɓen fof ko non ɓe wayi. O essaye to woni o annda, so tawi woni hiɗa yiɗi mo moƴƴi. Hey ko an, ko a jiwo nii. Ko a jiwo nii, hannde hara gorko wowlane carrément wii faalaaka ma. Naa non fii miɗo anndi goy mo yiɗu ma. Ko essayegol ma woni. A faami? An non ka wonɗaa ɗoo hannde, gorko no faale ma ronka ma heɓude. Kono hannde sa faalaama gorko a henndoto mo. Ka mi fenay? Ko goonga de. Ka? Eyo. Debbo ta ronkirno henndoroɗaa gorko. Ta ronkuno henndoroɗaa gorko. Enen debbo sen faalaama gorko hannde, kala gorko mo faalen en henndoto mo. Min baaba e makko ko mi ƴettete mi okke baaba e makko, baaba e makko wi'no won kun no fanɗi, mi jombataa kun, kun ko tiyo kun. Duuɓi 12 mi jombira. Kono ɓay mi hewtii ton, ko haa no Alla senndindiri mi e baa makko ni. Baa makko waali feƴƴini. Haa ni mi innu ma. Miɗo anndi hannde hay kay ngayka ka ɓe waalto, ɓe annditay fii an. Ko honɗum waɗi ɗum? Ko geste ji ɗi mi joué ɗin, ɓe tawi jaka naa mi payko. Ko mi holli ɓe, ko mi holli ɓe kadi naa mi payko. Haa ni, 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 ka ɓe won ton, ɓe anndi mi naa mi payko. Awa hannde ka wonɗaa ɗoo, hey, anndi ko mi anay ma? Muttaaro ko paykun ni, ko boobo ni. Ko a debbo, ko o gorko. Kono a jiɓaaki no henndoraa mo ka. Ka? Eyo, awa hey. O yiɗete. Hino woodi ɗi rewaa o yiɗete. Mo yiɗu ma déjà, kono o ɓurtete yiɗugol kadi. Hey. Ah, no anndi noon, ɓay ko gorko ɓiɗɗo mon o woni ɗon jombande. Wonaa ono won lan jombude jooɗo. Par exemple, min hannde si mi jombaama, taway lan sohli moodi an. So tawi noon ko hon han, hon han, a sikkay ɗuma. Yo, ko ɗum noon mi ari e ma. An hannde, hannde ko mi yeeti ma kon. An hannde, hannde a waawataa soholde gorko ronko amo henndaade. An kadi a leddandete ɗum. Hinaa e ɓen jiwɓe hannde jeyaɗaa. Hannde hay mo yii ma tun, hay mo yii ma tun hannde. Hino anndi sa faalaama gorko a henndoto mo. Ha, neene. Wonaa keleyaajo, wonaa haldeede nii de. Ko deggal sunna e farilla wonaa haldeede nii. Wonaa jombeede seede mon ɗaɓɓude de, ko jombee jooɗoo. Parce que cuɓɓuru mum jombeeɗo acciteeɗo, jombeeɗo accitee, so ɓooyi seeɗa ko ɓanndam ɗum bonnetee. Ɓeyna mi naa mi debbo jottooɗo. Sa o yiɗay lan dey. Eyo. Hey ko an, ko min innu ma o yiɗete. Min jaɓu tun jombeede ara naata ka suuɗo en wallindiray. Ko o yiɗete ma o yiɗe, ma o yiɗe, ko ɓay bee o yiɗe. Ɓay le o yiɗete. A nani? Awa. A nani ko mi wii ma ko? Mi nani. Eyo. Alaa problème. Ka ɗum aanini. Ka ɗum aanini few, few, few. Awa, jooni mi hooti. A wonta seeɗa? Non, mi yehi. Kono haa ɓe gayna defude. Ah, moƴƴi, albarka. Awa. Onon ɓe jiwɓe de on ñaamataa buy. Naa ɗum en sembay. Ye, hara Muttaaru hersinay lan? Muttaaru Fondu hersinay lan? Min e Muttaaru men huwondiray. Si Allaahu Lanɗo on jaɓi, o jiwo, o jombayo, sini maayaali.